El fuego crepitaba como un secreto a punto de estallar, y Joaquín, mi mejor amigo desde la infancia en las calles empedradas de Gracia, me miró con ojos que brillaban más que las llamas. «Ricardo, ¿qué coño haces?», susurró, su voz ronca por el vino tinto que habíamos compartido, mientras yo, con el corazón latiendo como un tambor flamenco, me inclinaba demasiado cerca, rozando su mejilla con la mía. En ese instante, supe que el bosque nos había traicionado. Lo que empezó como una escapada inocente de Barcelona se convertía en el fin de todo lo que conocíamos. El humo se enredaba en el aire fresco de la sierra, cargado del aroma a pino y tierra húmeda, y yo retrocedí, pero no lo suficiente. Joaquín se levantó de golpe, tropezando con la manta raída que habíamos extendido sobre la hierba, su silueta recortada contra el cielo púrpura de Collserola. «Eres un puto enfermo», Rick gritó, y su puño voló hacia mí no para golpear, sino para empujarme lejos, como si mi toque quemara más que el fuego que habíamos encendido juntos. Aquella noche, bajo las estrellas indiferentes de Cataluña, el mundo se partió en dos, el de antes, donde éramos inseparables, y el de después, donde cada mirada suya me recordaría que el amor, en España, a veces duele como una corrida sin red. Me llamo Ricardo, y si me hubieras preguntado hace una semana qué era lo más importante en mi vida, te habría dicho Joaquín sin dudar. Crecimos en el barrio gótico, entre las sombras de las catedrales y el bullicio de las Ramblas, donde los turistas se codeaban con los locales y el aire olía a churros y mar. Éramos como hermanos, él, el chico hétero de manual, con su camiseta ajustada del Barça y esa sonrisa que derretía a las chicas en las fiestas de la Sagrada Familia. Yo, el callado, el que observaba desde las esquinas, escondiendo mi secreto bajo capas de bromas y cervezas Estrella. Nadie lo sabía. Ni siquiera él. Especialmente no él. La idea del campamento surgió una tarde de finales de verano, cuando Barcelona nos ahogaba con su calor pegajoso y el ruido eterno de los claxones. «Rick, tío, necesito desconectar», me dijo Joaquín mientras apurábamos un café en una terraza de la Boqueria, sus ojos hundidos por las noches en vela discutiendo con su novia, Marta. Ella era todo lo que yo no, rubia, ruidosa, con un acento andaluz que lo volvía loco. «Vamos a la sierra, a Collserola. Solo tú y yo, como en los viejos tiempos. Nada de móviles, nada de dramas». Asentí, fingiendo entusiasmo, pero por dentro un nudo se apretaba. Una semana solos en el bosque. ¿Qué podría salir mal? Empacamos la mochila en su viejo Seat Ibiza, cargado de chorizo, queso manchego y un par de botellas de Rioja que su padre nos había regalado. «Para que el viaje sea épico», bromeó él, guiñándome un ojo. Condujimos por la ronda de Dalp, dejando atrás las torres inclinadas de la ciudad, subiendo hacia las colinas verdes que custodiaban Barcelona como un secreto bien guardado. El bosque nos recibió con un susurro de hojas, pinos altos que se mecían como en una danza silenciosa, y el sol filtrándose en rayos dorados que pintaban el suelo de motas de luz. Montamos la tienda en un claro apartado, cerca de un arroyo que cantaba como una guitarra flamenca lejana. Todo parecía perfecto. Demasiado perfecto. Esa primera noche, mientras el sol se hundía tras las cumbres, encendimos la fogata. Joaquín sacó la guitarra que siempre llevaba, esa vieja alhambra con cuerdas desgastadas, y empezó a tocar la bamba, riendo cuando desafiné en el estribillo. El vino fluía, cálido y traicionero, y el humo del fuego nos envolvía como un velo. Hablamos de todo y de nada, de las paellas de su abuela en Valencia, de las noches locas en el Raval, de cómo el machismo de su familia lo asfixiaba. «Mi viejo dice que un hombre de verdad no llora, Rick. Pero joder, a veces quiero romper algo». Su vulnerabilidad me golpeó como una ola del Mediterráneo. Me acerqué, solo para consolarlo, para poner una mano en su hombro. Pero el alcohol nublaba mis juicios, y mi mano se deslizó, rozando su nuca, inhalando el olor a sudor y pino que era tan él. Y entonces, el beso. No fue planeado. Fue un impulso, un roce de labios que duró un segundo eterno. Él se apartó como si lo hubiera electrocutado, sus ojos abiertos de par en par, reflejando el fuego. «¿Qué coño, Ricardo? ¿Estás loco?». Su voz era un trueno en la quietud del bosque, y yo me quedé helado, el corazón martilleándome contra las costillas. Intenté explicarme, balbuceando excusas sobre el vino, sobre la amistad, pero las palabras se atascaban como espinas. Él se levantó,
pateando tierra sobre las llamas, apagándolas de golpe. Eres gay, ¿verdad? Todo este tiempo. Joder, ¿me has estado mirando así? No era una pregunta. Era una acusación. Huí a la tienda, acurrucándome en mi saco de dormir, el frío de la noche calando mis huesos. Afuera, oí sus pasos, de un lado a otro, maldiciendo en catalán y castellano, rompiendo una rama seca con un crujido que sonó como mi corazón partiéndose. No dormí. Pensé en mi infancia, en las miradas furtivas en los vestuarios del instituto, en las noches masturbándome con su imagen, culpándome por traicionar nuestra amistad. En España, ser gay no era solo un secreto, era una batalla contra el peso de la tradición, contra los «¿qué dirán?» de las tías en las reuniones familiares, contra el catolicismo que aún susurraba en las iglesias de Barcelona. Y ahora, todo eso se derrumbaba por un beso robado. Al amanecer, el sol tiñó el bosque de oro, pero entre nosotros el silencio era un abismo. Joaquín preparó café en la olla abollada, sin mirarme a los ojos. No pasó nada, Rick. Olvídalo. Somos amigos. Su voz era plana, como si recitara un guión. Asentí, tragándome las lágrimas, y pasamos el día caminando por senderos empedrados, fingiendo normalidad. Hablamos de fútbol, del próximo clásico, de cómo el Barça necesitaba un milagro. Pero cada risa suya era un cuchillo, cada roce accidental un recordatorio. Por la tarde, encontramos una cascada escondida, el agua cayendo en una poza turquesa rodeada de helechos. Báñate, me dijo, quitándose la camisa con esa despreocupación hétero que siempre me había torturado. Su torso bronceado, marcado por horas en la playa de la Barceloneta, brillaba bajo el sol. Me metí al agua helada, nadando para ahogar el deseo, pero él se unió, chapoteando como un niño, y por un momento, el mundo fue puro. Esa noche, el segundo beso no fue mío. Estábamos sentados en una roca, compartiendo un porro que había traído de contrabando del Raval, el humo elevándose como oraciones al cielo estrellado. Rick, ¿por qué no me lo dijiste?, murmuró él, su cabeza apoyada en mi hombro. El calor de su cuerpo me quemaba. Tenía miedo, admití, mi voz un hilo. Miedo a perderte. En Barcelona, la gente como yo. No encajamos siempre. Él suspiró, y entonces sus labios rozaron los míos, tentativos, curiosos. Fue dulce, como el primer sorbo de sangría en una verbena. Pero duró poco. Se apartó, pálido, y corrió al bosque, dejándome solo con el eco de su respiración agitada. No lo busqué esa noche. Me quedé allí, mirando las estrellas, preguntándome si el universo era tan cruel como para darme un atisbo de esperanza solo para arrebatármelo. Al alba, volvió, con ojeras profundas y una expresión que no pude descifrar. No sé qué soy, Rick. Marta. Ella espera que sea normal. Mi familia. Joder, mi padre me mataría. Sus palabras eran un torrente, un secreto que había guardado bajo llave. Joaquín no era tan hétero como fingía. Había besado a un chico en una fiesta universitaria, lo había enterrado bajo capas de negación, de novias efímeras, de noches en bares de mala muerte. Pero ahora, en el corazón de Collserola, el bosque nos obligaba a enfrentar lo que Barcelona había ignorado. Caminamos ese día en silencio, subiendo a un mirador desde donde se veía la ciudad lejana, un mar de techos rojos y antenas plateadas. Te quiero, tío, dijo de repente, tomándome la mano. Mi pulso se aceleró, un rayo de sol en la tormenta. Pero entonces, su teléfono vibró, había mentido sobre no usarlo, y la pantalla mostró un mensaje de Marta, ¿dónde estás? Con ese maricón tuyo otra vez. El mundo se detuvo. Joaquín palideció, soltándome como si quemara. No es lo que piensas, balbuceé, pero él ya corría downhill, hacia el coche, hacia la seguridad de lo conocido. Lo alcancé en el claro, jadeando. Joaquín, espera. Ella no sabe nada. Pero él se giró, furioso, los ojos inyectados en sangre. Claro que sabe. Se lo conté todo anoche, por teléfono. Estaba borracho, Rick. Le dije lo del beso, lo de... todo. Y ahora me odia. Me odia por tu culpa. Su voz se quebró,
y por primera vez vi el abismo en él, el miedo al rechazo, al escándalo en su familia conservadora, donde los abuelos aún rezaban el rosario y los tíos bebían orujo mientras contaban chistes machistas. Vete a la mierda, Ricardo. Esto fue un error. El viaje de vuelta fue un infierno. Condujo en silencio, las curvas de la sierra multiplicando mi náusea. Barcelona nos tragó de nuevo, con su ajetreo indiferente, pero nada era igual. Me dejó en mi piso de Eixample sin una palabra, solo un portazo que resonó como un adiós. Esa noche, solo en mi habitación con pósters de Almodóvar en las paredes, lloré hasta el amanecer. Había perdido a mi mejor amigo por un amor no correspondido, o peor, por uno que quizás lo era pero demasiado frágil para sobrevivir. Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. Trabajaba en una librería del Born, rodeado de tomos polvorientos de Lorca y Cervantes, recomendando novelas de amor imposible a turistas despistados mientras mi propio corazón sangraba. Joaquín no respondía a mis mensajes. Perdóname, hablemos, no tires todo por la borda. El silencio era ensordecedor, como el tañido de las campanas de la catedral en un domingo vacío. Marta, por su parte, inundó mis redes con indirectas venenosas. Fotos de ellos en un restaurante de la Barceloneta, captions sobre de amigos tóxicos que me apuñalaban. Sabía que él le había contado más de lo necesario, que mi secreto se había convertido en su arma para justificarse. Una semana después, el destino y el karma español, con su sentido del drama, nos juntó de nuevo en una fiesta en casa de un amigo común, Pablo, en el Poblenou. El piso vibraba con reggaetón y risas, el aire cargado de humo de cigarrillos y perfume barato. Entré con el estómago revuelto, pero allí estaba él, en la cocina, sirviéndose un gin tonic con manos temblorosas. Nuestras miradas se cruzaron, y por un segundo, vi el dolor en la suya, el mismo que me reflejaba en el espejo cada mañana. Rick, murmuró, acercándose. Tenemos que hablar. Nos escabullimos al balcón, con vistas a las luces parpadeantes del mar. El viento salado nos azotaba, trayendo ecos de las olas rompiendo en la playa. Lo siento, empezó él, pasándose una mano por el pelo revuelto. Le exageré todo a Marta. Estaba asustado, confuso. Pero no es solo eso. Mi hermano mayor. Ricardo, él es como tú. Gay. Lo descubrí hace años, cuando lo pillé con su novio en el baño de casa. Mi familia lo desheredó, lo echó como a un perro. ¿Y yo? Joder, no quiero eso. Sus palabras cayeron como lluvia torrencial, revelando el secreto que lo carcomía, el miedo heredado, el peso de una tradición que en España, incluso en la progresista Barcelona, aún aplastaba a los que salían del molde. Lo abracé entonces, sin pensar, y él no se apartó. Sus sollozos mojaron mi camisa, y en ese abrazo, sentí el latido de su corazón contra el mío. Un ritmo compartido que borraba las distancias. Yo tampoco quiero perderte, susurré, y sus labios buscaron los míos de nuevo, esta vez con hambre, con desesperación. El beso fue fuego puro, salado de lágrimas, las manos de él en mi cintura como anclas en la tormenta. Por un momento, el mundo se redujo a nosotros, el sabor a gin en su lengua, el roce áspero de su barba incipiente, el gemido ahogado que escapó de su garganta. Era romántico, crudo, como una escena de Pedro Almodóvar, donde el amor florece en el caos. Pero el paraíso duró poco. Marta irrumpió en el balcón, su silueta furiosa recortada contra la luz interior. ¿Qué coño es esto?, chilló, el teléfono en la mano grabando. Joaquín se apartó de mí como si lo hubiera quemado, el pánico deformando su rostro. Marta, no es. Pero ella ya corría adentro, gritando a los invitados, mirad. Joaquín es un maricón. Con Ricardo, su amigo. El salón se congeló, luego estalló en murmullos, miradas punzantes, risas ahogadas. Pablo intentó calmarla, pero el daño estaba hecho. Vi a Joaquín derrumbarse, su máscara de hétero hecha trizas, mientras Marta lo abofeteaba, lágrimas furiosas surcando su maquillaje corrido. Salí huyendo, el corazón en la garganta, corriendo por las calles oscuras del Poblenou hasta mi piso. Me encerré, el teléfono explotando con notificaciones, capturas de pantalla del vídeo, mensajes de amigos preguntando si era verdad, insultos anónimos de desconocidos. Puto degenerado, decían algunos. Coraje, hermano, otros.
Pero nada de Joaquín. Pasaron horas, luego días. Barcelona, con su fachada de libertad y el orgullo en las calles, las banderas arcoíris en los balcones, se sentía de repente como una jaula. Recordé las historias de mi tío, que en los 80 había vivido la represión franquista, escondiendo su identidad en tugurios del barrio chino. Habíamos avanzado tanto, solo para retroceder por un vídeo viral. El clímax llegó una noche de tormenta, cuando la lluvia azotaba las ventanas como lágrimas divinas. Oí golpes en la puerta, insistentes, y al abrir, allí estaba él, empapado, con una mochila al hombro y ojos rojos de insomnio. Rick, déjame entrar. Por favor. Lo hice, y se derrumbó en el sofá, temblando. Marta lo subió todo a Instagram. Mi familia lo vio. Mi padre me llamó, gritando que soy una vergüenza, que no vuelva a casa hasta que me cure. Mi hermano. Él me escribió, diciendo que entiende, pero que duele. Sus palabras eran un río desbordado, y entre sollozos, confesó el secreto más oscuro: había estado viéndose con Ricardo, no yo, otro Ricardo, un chico de su gimnasio, durante meses, antes del campamento. Pensé que era un experimento, algo pasajero. Pero contigo. Fue real. Me aterra, Rick. Me aterra ser yo. El shock me golpeó como un rayo. Otro Ricardo. Un secreto dentro de un secreto. Sentí la traición ardiendo en mi pecho, una furia que me nubló la vista. ¿Me usaste? ¿Todo el campamento, los besos, era por él? ¿Por cubrir tus huellas? Grité, empujándolo contra la pared, el agua de su ropa empapando el suelo. Él no se defendió, solo lloró, admitiendo que sí, que el pánico lo había llevado a mentirme, a besarme para probarse a sí mismo que no era así. Te quiero, Ricardo. De verdad. Pero no sé cómo amar sin destruir. La discusión fue un torbellino, acusaciones volando como platos en una sobremesa familiar, verdades desnudas que herían más que mentiras. Le conté mi dolor, como su silencio me había destrozado, como en España el amor queer aún era un escándalo, un chisme en las plazas. Él confesó su lucha interna, el conflicto entre su herencia catalana, fuerte, orgullosa, y el deseo que lo avergonzaba. Mi abuela me enseñó a bailar sardanas, a ser hombre de familia. ¿Qué soy si la rompo? Golpeé la mesa, rompiendo un vaso, fragmentos de cristal simbolizando nuestro lazo roto. Por un momento, pensé en echarlo, en cerrar la puerta para siempre. Pero el amor, ese bastardo romántico, me retuvo. Nos calmamos con el alba, sentados en el suelo entre cristales y charcos, compartiendo un café amargo. Tenemos que elegir, dije, mi voz ronca. O luchamos juntos, o nos perdemos. Él asintió, tomándome la mano, y en ese gesto humilde, vi el principio de una redención. La tormenta había pasado, pero las secuelas nos perseguían como sombras en las callejuelas de Barcelona. Joaquín se quedó esa noche, y las siguientes, durmiendo en mi sofá con pesadillas que lo despertaban gritando nombres que el mío, el de su otro Ricardo, el de Marta. Decidimos enfrentar el caos juntos, borramos el vídeo de las redes, demasiado tarde, ya era viral en grupos de WhatsApp de amigos, y él llamó a su familia. La conversación con su padre fue un suplicio, voces elevadas a través del altavoz, insultos en valenciano mezclados con súplicas. Eres mi hijo, pero esto. Esto no es de Dios, rugió el viejo. Joaquín colgó temblando, pero con una chispa nueva en los ojos. No me rendiré, Rick. Por ti. Por mí. Salimos a la calle esa tarde, caminando por el parc de la Ciutadella, donde las fuentes susurraban promesas de paz. Barcelona, con sus palomas y sus enamorados sentados en bancos, nos acogía con una indiferencia benigna. Hablamos horas, de sus encuentros con el otro Ricardo, que habían sido furtivos, llenos de culpa en moteles baratos del extrarradio, de cómo el campamento había sido su catalizador. Un momento de claridad en el bosque que lo obligó a mirarse al espejo. Te elegí a ti porque eras seguro. Mi amigo. Pero el miedo me cegó. Le perdoné, no de golpe, sino en capas, como pelar una cebolla que hace llorar. Mi propia confesión salió entonces: había fantaseado con él desde los 16, en las duchas del polideportivo, durante las verbenas de San Joan. Pensé que eras intocable, como Gaudí en la Sagrada Familia, hermoso, pero sagrado.
Nuestra relación floreció en secreto al principio, robada en rincones de la ciudad, besos en el teleférico de Montjuic, con vistas al puerto, cenas improvisadas en tabernas del Gothic, compartiendo paella y confidencias. Pero el conflicto no desapareció. Marta, herida y vengativa, lo acosaba con llamadas, amenazando con contarlo todo a su círculo conservador. Un día, nos emboscó en una cafetería de la Diagonal, entró como una furia, tirando su bolso al suelo, gritando acusaciones que atrajeron miradas curiosas. «¿Robaste a mi novio, maricón?» «Él era mío». Joaquín se interpuso, su voz firme por primera vez. «Marta, se acabó. Lo nuestro era una mentira. Ama a quien ama». Ella se marchó sollozando, pero no sin jurar venganza. El verdadero clímax llegó en la fiesta de cumpleaños de Pablo, un mes después, en una masía alquilada en las afueras, rodeada de viñedos que olían a tierra fértil. Habíamos decidido salir del closet juntos, anunciarlo con una foto en Instagram, nosotros dos, de la mano bajo un olivo, con caption «Amor en tiempos de Collserola». Fue un acto de rebeldía, un grito contra el machismo que nos había silenciado. Pero la noche se torció rápido. El vídeo de Marta resurgió en un grupo de chat, y de repente, el salón se llenó de susurros venenosos. Un primo de Joaquín, un tipo corpulento de Zaragoza con tatuajes de toros, lo confrontó en el jardín: «Eres una vergüenza para la familia, cabrón. ¿Qué diría tu abuelo, que luchó en la guerra civil?» El puño voló entonces, un golpe que abrió la ceja de Joaquín, sangre brotando como vino tinto. El caos estalló, yo me lancé sobre el primo, arañando y gritando, mientras Pablo separaba cuerpos y mujeres chillaban. Joaquín, con la cara ensangrentada, me miró en medio del tumulto y dijo las palabras que cambiaron todo: «Basta. Por nosotros». Empujó a su primo al suelo, no con violencia, sino con una dignidad quieta, y tomándome de la mano, salimos al porche bajo la luna llena. «No más secretos, Rick. Te amo. Y si el mundo se quema, que se queme». Besándonos allí, con el sabor metálico de su sangre en mis labios, sentí el clímax de nuestra historia, no en el bosque, sino en esta confrontación cruda, donde el amor triunfaba sobre el odio. La reconciliación con su familia fue lenta, un baile de flamenco con pasos torpes. Su padre lo visitó un domingo, en mi piso, trayendo una botella de vino de Requena como ofrenda de paz. «No lo entiendo, hijo. Pero eres sangre de mi sangre». Lágrimas, abrazos, promesas de terapia familiar. Marta, eventualmente, se alejó, encontrando su propio camino en terapia y viajes a Ibiza. Nosotros, Joaquín y yo, construimos algo sólido: mudarnos juntos a un ático en Gracia, con balcón a las estrellas, donde cocinábamos tortilla y bailábamos salsa en la cocina. Hoy, un año después, miro atrás al campamento como al génesis de nuestra odisea. Aquellos bosques de Collserola, con sus pinos centenarios y arroyos cantantes, no nos destruyeron, nos forjaron. En España, donde el amor ha sido siempre un torero desafiando al toro, encontramos nuestra arena. No fue fácil, hubo noches de dudas, de qué dirán en las plazas, de miedos que aún nos despiertan. Pero en el abrazo de Joaquín, en su risa ronca contra mi cuello, hallé la humanidad que tanto anhelaba. El amor no es un secreto, es una revolución personal, un verso de Machado grabado en el alma: «Caminante, no hay camino, se hace camino al andar». Y así, entre las calles de Barcelona, donde el Eixample se entreteje como nuestras vidas, caminamos de la mano. No perfectos, no sin cicatrices, pero enteros. Porque lo que pasó en aquellos bosques no lo cambió todo para mal, lo cambió para siempre, hacia la luz.